Guckuck ihr laufenden Tierchen, herzlich willkommen zurück zu Life is Strange 2 Kapitel 4 und wir sind ja jetzt aus dem Krankenhaus geflohen und ich bin mal gespannt wo es da jetzt weitergeht, wie es da jetzt weitergeht für uns, ob wir unseren Bruder wiederfinden oder nicht, ob wir vielleicht Cassidy wiederfinden, was ich eher nicht glaube, ob sich Layla nochmal meldet, Fragen über Fragen Dunkel ist's Wo hat er die Kippen her? Guess this is my room for the night Shit I will never hold until Haven Point What a mess Flotus can now add Grand Theft Auto to my file So, was machen wir gleich aus Guess I'm kinda lucky I stole a smokers car Ach so, okay, gut Er hat das Auto eines Rauchers geklaut Darum Die Kippen Er hat die Visiten gerade mitgenommen Ernsthaft? Hat sie alle in diesem Krankenhaus interviewt oder was? Ach so, okay Er hat sie nicht mitgenommen, sondern die Karte liegt auch zufälligerweise in dem Auto Okay Nicht schlecht Ach hier, Collectible, sehr gut Einsamer Wolf Kinder absetzen hat sich erledigt Nachuntersuch im Krankenhaus Bis 13.30 Mittag Mit meinem Göttergatten Er schreibt sich sowas in sein Notizbuch Röntgenblut des Kinder abholen Nachtschicht Okay Tja, das wird wohl nix Okay Ich wollte jetzt eigentlich erst noch das Licht ausmachen Alles klar Auge reinigen Kann ich tun Ich weiß gar nicht, wie lange ich das für benutzen würde Ja, mach man Kann ja nicht schaden Okay Wird irgendwie rumstochert Man I should have listened to Joey This is a mess I don't even know how long I should keep on this for Okay Avent point is straight ahead Just a few more hours drive Okay Na gut So, ich denke Genau Licht aus heißt schlafen Dann wird es hier weitergehen Deswegen nochmal schnell gucken Ob sich irgendwo was geändert hat Manchmal ist es ja auch so Bei der Karte zum Beispiel Jetzt war es auch so Man grabbelt sie an Und danach kann man sie dann erst nehmen Und deswegen gucke ich mich lieber nochmal um Nicht, dass ich irgendwie Collectible übersehe oder so Ich meine Ich werde sowieso wieder welche übersehen Aber ihr kennt das ja Am Ende des Let's Plays von Episode 4 Gibt es dann nochmal Eine Übersicht mit den ganzen Collectibles Die ich vergessen habe Die hole ich mir dann nochmal In diesem Collectible In dieser Collectible Kapitelauswahl Oder wie sie sich schimpft Sammlermodus heißt sie, glaube ich Da kann man dann ja nochmal spielen Um halt die Collectibles zu kriegen Und das mache ich ja immer am Ende einer Episode Still with me, Sean? Ja Ja Just Zoning out Just don't do that When you're driving, my son So, uh What's the verdict On the new car? I know it's not a new board But it's got Port Hot Wheels Thanks for finishing it, Dad A perfect reward For your Excellent report card I'm proud, Sean You don't even bullshit me When you need cash I'll try to be cool No dad jokes, huh? I hope you're not too bummed out To go on a big road trip With your lovely papito, huh? Oh, please You're the coolest dad How could I be bummed? Excuse me Where's my regular Emotionless son? I appreciate it Think we can hang out for five days Without killing each other? Hell yeah Haven't done that since I was a kid Miss it So do I Been too long since we went Padre e Hijo against the road Way too long I love road trips Good to hear By the way Boy talk What's going on with that gin, huh? Wann genau spielt jetzt diese Szene hier? Oder träumt er das nur? Oh, she seemed like a nice girl But I'm not worried about my handsome shiny boy, huh? Oh, could that be Daniel? Hola, hello Everything okay, Lila? Oh, Daniel better not be giving you any sass Nah, he's an angel We went to the swimming pool And now we're making popcorn for movie night Yes, it's so cool Hey, Sean Don't crash the car He's driving real slow and safe Like a grandma Thanks for checking in We'll buzz you when we hit the motel Lila, you ready? Sounds good And Sean Jen wants you to call her When you have time Hmm Ich mag Lila Okay, er träumt es, glaube ich, einfach nur I'm so different now We're going home God I love you, Dad Wish I would have told you more You didn't have to tell me You showed me Boom By the way, Sean Hey, wake up Huh? Huh? What? Yeah, what the fuck are you doing on our property? Huh? Oh man, I crashed hard Oh yeah? Come on out, boy Who the fuck is that? A fucking kid Get out Ah, I don't know I don't know You deaf? Okay I said out Okay Das war zu schnell vorbei jetzt We don't need cops to deal with assholes like you anyway Listen, I don't want any trouble Too late for that, boy So tell us what the fuck you're doing on our land Ich parke hier doch nur I drove for so long I had to pull over to get some rest, you know I swear I had no idea this was your property There's a fucking sign Didn't you see it? I Was too exhausted I guess I missed it He's just a kid And he's hurt Look Yeah? What happened to your eye? I Got into an accident Oh yeah? Uh-huh Move it Please I just want to go Oh What's this? Drugs? Yeah For my eye Oh yeah? Did you steal them? Like this car? Listen It's not what you think Oh, I think it is You ain't the first beaner we caught Take his backpack Dude, come on Get it Let's see what he's holding Aufs Maul Whoa You did not That's it, boy Get up Up Okay, Chad We fucked with him Let him go He's got nothing Hold on a sec, Mike You speak Spanish, Pedro? Huh? What? W-what? Hablas Español Chad So, Professor How do you say I'm a dirty thief? Don't do this Oh, you don't want to share your language? Okay Maybe you know this one Uh I'm a dirty thief With one eye Soy un ladrón Y chinga tu madre Uh, wait Madre? What did you really say, asshole? Huh? All I want to do Is learn Espanol Might be our official language Someday, right? Si, señor So, one more lesson How do you say This Is not My country Fuck off This Is My country Hoo-hoo-ee Did you hear that? Look, Chad It's gonna rain Let's go Before we get soaked No, we Took The country back Hold on This little thief Is fucking with me You're really Pissing me off You know that But I'm willing To give you One last chance To make things right Sing something What? Just pass the audition And you're free We'll be very upset If you refuse How do you move Small man No Really? Okay I warned you, boy Stop Stop it, Chad What the fuck, man? Holy cow What are you doing? Listen, you little beaner Get your shit And go Now Look Just drive straight And you'll hit the highway Forget this happened, man Okay? Ich hätte mir noch irgendwo Eine Knarre klauen sollen Alter, dreh um Und fahr sie über den Haufen Was soll das? Er ist so eine kleine Pussy Lass dir doch sowas Nicht gefallen, man Umdrehen Und über den Haufen fahren Fertig Thema durch Immer gibt's aufs Maul Warum kann er nicht mal austeilen? So the The wolf brothers Were split apart The oldest wolf Was badly hurt But nothing Could stop the wolf From following His brother's tracks Is there To the king Did he I Do write Oh, come on. Und das hat jetzt ein bisschen was von Beyond Two Souls. Okay, still a few hours away from Haven Point. Almost there. Larry's Fireworks. Not a lot of cars around here. But I better stick to the side. Na gut. Man muss ja immer mal die Grenzen austesten. Er legt bestimmt irgendwo was zum Einsammeln. Diese Stelle ist eigentlich wie gemacht dafür. Shit, I need a break. Whoa, shit. Better stick to the road. Hey, was denn jetzt? Erste Seite, jetzt the road. I saw a nature show about desert rattlesnakes. So fuck that way. Okay. So fuck that way. Too fucking hot. It feels like my brain is melting. Yes. Shade. Oh man. My feet are killing me. It feels like hiking in hell. Poker, blackjack, spaghetti. Sehr gut. Zeichnen können wir. Never drew a desert before. Huh. It's so empty and quiet. Okay. Just draw now. Don't think about anything else. Not done. No, was that in? Got a good picture of it. I'm ready to draw now. This place is so empty. Huh. At least I won't mess up perspective for once. I guess that's an okay start. But I can keep going. At no detail. Okay. Okay. Just draw now. Don't think about anything else. Da geht immer noch was. Das wird mein Meisterwerk. Got a good picture of it. I'm ready to draw now. Guess I could spice things up a bit. Make the whole thing fun here. I could try adding details. Focus a bit more. Okay. Just draw now. Don't think about anything else. Man. My eye always starts hurting when I focus for too long. Na gut. So, kann ich noch was trinken? Ja. Shit. My throat feels like sand. Er ist ja gut am schwitzen, ne? So, dann würde ich sagen, an dieser Stelle erst mal Schluss mit lustig. Und im nächsten Teil geht unsere einsame Reise durch die Wüste weiter. Also Leute. Bis zum nächsten Mal. Ciao.